Kardom. Neli Langlokso Entertainers ahin pen pachiniji alam abangke lapu henlo. Mate kachiningri dunji alam abang lapu henlo. Athe ilitum Langlokso non kedo nangji, chiripik an nangji. Athe abangke lapu henlo. Alam abangke ilitum aphrang ke Langlokso ke net ave, bonsitame non ke net dolo. Lasi labangso net kedo aphuthak ilitum kachiri nangji dopiklang. Kachiri nangji alam abangke lason henlo. Komatne abangke net pen ajoine phone chingkibom chingkibompo, aso angjir bang akhei pen chirong chepachoidet tahai. Lasi ilitum kachiri nangji alam abangke lahenlo. Alam abangke neli kejut pen kecheng nangthanpo. Non ilitum thekpon longpo, mate chiniponpo. Lasi arongtin agaonbura lapen manpeng do atum sitame labangso alam abangke ilitum chinivek nangji, athe komatne abangke aso angjir chipidet tahai, abang akhei pen ta. Lasi ilitum kachiri nangji alam abangke lapu henlo, non theklongpo chinipo pu alam abangke lapu henlo. Lasi bang akhei le ne so ingjir chipidet, ne longle chipedet, lata chokche. Chokche ma nanglitum ahin pensi lake ingsaipon nangji. Athe bang akhei atum ke iphan ilang ret saide. Lasi ilitum kachiri nangji alam abangke lapu henlo. Lasi nanglitum manpeng kedo abangphu atum lapen rong asar atum sitame nelitum Langlokso Entertainer ahin pen nangchiningri dun alam abangke lapu henlo. Than iso ingjir chipidet sitame longle phelang abangke pek nangnema pusi nelitum Langlokso Entertainer ahin pen ke nangkachiningri dun. Nelitum Langlokso Entertainer ahin pen ke kachiningri dun abangke repeat cheklo, kardom. Lasi nanglitum jongsi video kimi langji pulo tangte nelitum non selampon-ikbomlo, lake festival a-oi lapen Rongjangphong. Nanglitum labangso a-video Langlokso Entertainer ahin pen ponlo-ikpo. Kardom. Neli lamthe aphansi repeat cheklo.